Nyob zoo os, nyob zoo rau kuv ib tsoom me viv ncaus txhua leej txhua tus nawb. Hnub no mus yos tau cov tshuaj no los ua tau qhuav qhuav li no lawm na, tau ib seev nkaus na, ib nta seev nkaus. Cov no nws yog ib co tshuaj hmab, co tshuaj uas txoj hmab ntawd yus mus txiav kiag ces, yus mus txiav txoj hmab ntawd ces txoj hmab ntawd nws txias kua yom, ces yus muab nws coj los txhoov ntsiab kom qhuav qhuav li no ces muab coj los rhaub haus, ces zoo rau cov tib neeg mob mab lees no na yom, mob mab lees. Mob mab lees qhuav ntawd ces zoo heev no na, thiab mob plab no na yom, mob plab es huam saud plab tej ntawd ces rhaub haus ces zoo kawg li na. Thiab tus tib neeg uas mob siab hlauv no na yom, nws mob nws daim siab hlauv ces rhaub cov no mus haus ces yeej zoo heev, tiam sis peb ua neeg nyob ces hu hais tias tshuaj no ces koj yuav tsum haus kom ntau thiab haus kom txog ib lub thib mus txog ob lub thib koj thiaj pom tias koj tus mob zoo li cas na yom. Ces cov tshuaj no nws yog ib co tshuaj zoo zoo li na. Ho tus sab pem no nws yog ib tug ntseb ntsaug yom, cov ntseb ntsaug nej ib txwm yeej paub tus ntseb ntsaug no nws yuav los kho rau tus tib neeg nws mob ntshav qab zib es npo vam ntawd na yom. Nws ntshav qab zib ntau ntau ces los haus tus ntseb ntsaug no muab rhaub haus ntau ntau zaus mus ces nws cov ntshav qab zib kuj laub lawm thiab na. Es leej twg mus pom muaj no los ho mus muab coj los kho rau yus cev nqaij daim tawv kom yus txhob muaj mob muaj nkeeg os. Peb ua neeg nyob ces yeej muaj ib leeg yeej ris rawv ib tug mob na yom, ces yuav tsum muaj tshuaj nrog nraim yus tus kheej xwb yus thiaj mus ua tau noj nawb.